Syalom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin online enda, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, banci ioge i bas websiteta. Momo kebaktin Minggu tanggal 3 Mei 2020. Kebaktin rumah tangga ntah pe PJJ, bahan Masmur 92 ayat 1 seh 5, alu tema Rende Meritaken Keleng Ate Dibata. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta, Terang Tarigan, anggota PJJ 5, pupus nande surung beru Ginting i Rumah Sakit Bina Kasih i bas wari Selasa tanggal 28 April 2020, ras enggo ikuburken i Simalingkar B. Ertoto kita gelah kerina keluarga tetap megegeh ras ndatken pengapul i bas Dibata nari. Persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur i bas senina turangta, Dokter Aneta Regina beru Brahmana, M.Ked., spesialis anak, anggota PJJ Pringgan 2. Buena 2 juta rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkite-kiteken i bas pengarak-ngarak ras perkuah ate Tuhan Dibata, kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna banci si lit nen bas websiteta. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu ras ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita, ersurak haleluya. Mari dage sibenaken kebaktinta sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 491 ayat 1 ras 2. Ersuraklah man Dibata. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399, ayat 1, 2, ras 3. Mari rende puji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben Ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Amin. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man geger ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 362, ayat 1, 2, ras 3. AlemiNdu aku bas dosangku, alemiNdu aku bas lepakku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Ku ja nari kubaba geluhku, dengkehkenNdu min pingko-pingkoku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanna man bana. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 184, ayat 1 seh 2. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujur kena, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa negu-negu. Mindo man baNa ola medu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas minggu enda, si nibuat i bas kitab Epesus 5 ayat 15 seh 21. Mari siogeken secara peganci, sibenaken pengogenta. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e encedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin, dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata, Bapa subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, genduari seh me paksana kita megiken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. IberekenNdu denga wari-wari kegeluhen man kami. Terlebih bas paksa enda, lit denga kesempaten kami i bas jabu-jabu kami guna megiken KataNdu. Tuhan Dibata, KesahNdu si Badia dage si ngajari kami, si pengasup kami ngangkai KataNdu, ieteh kami sura-suraNdu, guna idalanken kami i bas geluh kami. KesahNdu si Badia si ngajari kemahenNdu, si mereken gegeh kengasupen, lako nehken kataNdu. Kuasailah pusuh perukuren kami, Bapa. Ajarilah kami, Tuhan. Enda me pengarapen kami. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh ayat 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. Nina Kata Dibata man banta kerina. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruh-geruhlah, o lawit ras kerina makhluk si lit i bas. Meriahlah, o mbal-mbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen, ersurak meriahlah i adap-adapen Tuhan, sanga Tuhan reh merintah doni enda. Kataken bujur man Tuhan, erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina. Pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibata nu Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Sehna i jenda Kata Dibata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kam genduari ringan beribadah. Pengarapen kami maka kam kerina lit i bas kiniteken si paguh, mejuah-juah, tetap semangat, sehat dingen teneng kam i bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Enggo sada bulan lebih kita ndalani situasi pandemi virus corona enda. Adi hitung kami, enda me pe-10 kaliken kita kebaktin i bas jabunta, la ras-ras kita i bas gereja enda. Tentuna enggo metedeh kel ateta jumpa ras teman-temanta, natap ayo teman-temanta, megi ceritana dingen nuriken ceritanta ka pe. Ras-ras kita mindo man Dibata, segelah pandemi enda banci pedas erkedungen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas situasi pandemi enda, enggo piga-piga berita kerna kiniseran si nibegi kita. Misalna, lit dua kalak si ersenina si kelaparen. Lit kalak si berebut sembako. Lit ka pe kepala desa si nulak sembako sebab mbiar ia, lalah kari reh ributna situasi enda erkiteken daptar si iberekenna ternyata la bage si ngaloken sembako enda. Bahkan lit si nangko beras 5 kilo, erkiteken lanai terbuatsa nakan panganna. Enda me situasi si jadi adi kita ngerana kerna kiniseran Secara ekonomi, deba enggo kurang uang masukna. Mungkin jadi tading 30% nari ngenca sialokenna asa biasana. Deba lanai ruang masuk pe, hanya cukup guna keperlun geluhna saja. Lit ka si enggo arus mpedarat tabungen guna nukur nakan. Seh lit ka deba lanai lit man pedaratenken pe. Piah dungna ngarapken penampat kalak, ntah enggo erban tindakan kriminal. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tuhu memang lit ka nge si tambah uang masukna. Tapi adi sirata-rataken, teremen nge si ngenanami kiniseran erkiteken beratna baban geluh genduari enda. Enda secara ekonomi denga. Lenga ka kiniseran i bas dampar si deban, misalna keluarganta, si sakit ntah erceda ate. Lanai kita banci bagi arusna nehken keleng ateta. Enggo ka suntuk siakap lalap i rumah sada bulan lebih. Pusuh perukuren si ikuasai kebiaren tep-tep wari, ras kesangsin erkiteken la sieteh kuga bentukna pinakit e, janah i ja nari rehna pinakit e. Tuhu-tuhu situasi si sulit. I bas situasi si bagenda rupa me, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ngatakenca, "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan." Banci jadi nungkun pusuhta, kuga banci ersurak, kuga banci ermeriah ukur adi situasina kiniseran, situasina man kebiarenken? Payo. Situasi lit i bas kebiaren. Janah kita nungkun, uga kita banci ermeriah ukur. Mungkin sebalikna lit kalak ngatakenca, enda paksana kita tangis, paksana kita serko, ntah deba lit si enggo jengang, lanai lit si man belas-belasenken pe. Itulah situasi yang kita hadapi. Tidak, perpulungen si nikelengi Tuhan. Situasinya memang berat, tapi firman Tuhan mengatakan kepada kita, "Bersukacitalah." Enda me si isehken man banta. Situasinya memang berat, tapi justru firman Tuhan mengajak kepada kita, "Ersurak meriahlah." Saja perlu sieteh kuga kin ermeriah ukur ningen e. I tengah-tengah suntukna wari-wari enda, genduari enda lit piga-piga acara TV yang menawarkan cerita lucu-lucu, misalna TikTok Net, Tawa-tawa Segar, Warga 62. Ini hanya sebagian dari acara TV yang memperlihatkan kelucuan-kelucuan di dalam hidup ini. Tuhu, acara e erbahanca kita tawa. Lumayanlah untuk penghilang stres sesaat tupung kita ndedah. Kita katakan bersukacita tidaklah sama dengan lari dari kenyataan seperti seorang pemabuk. Latih iakapna ertangkel, minem-minem ia, nina i bas pusuhna, "Me lanai kuinget masalah ndai." Tuhu, i bas paksa ia minem-minem, lanai ingetna masalah e. Tapi labo lanai lit, masalah e tetap lit nimai ia, la erkedungen. Labo e sikataken kita ermeriah ukur. Ada yang happy-happy saja dalam situasi ini, karena menganggap ini bukan masalah, ini masalah kecil, ini masalah sepele. Tidak, ini masalah berat. Sebab lebih 200 negara yang sudah terdampak Ada ratusan yang terkena, bahkan jutaan yang terkena virus corona. Puluhan ribu yang sudah meninggal. Ini masalah berat. Jadi jangan kita anggap sepele. Ada juga yang senyum-senyum ketika mengenang masa lalunya, tapi meratapi masa sekarang. Sada ilustrasi nina bagenda, sekalak kempu nungkun man bulangna. Kempu ndai nina, "Bulang, apai akapndu tabehen, nggeluh i bas jaman genduari enda, ntah nggeluh i bas jaman si nai?" Bulangna ngatakenca, "Tabehenlah paksa si nai, kempu. Genduari latih kal kuakap." "Engkai, bulang?" "Genduari lit telpon, lit motor, lit pesawat, kuja, kuja pe atendu mesuna." "Lang, kempu, tabehen kuakap nai. Nai galiman matah-matah, ntah tebu gara, mesuna kuakap ngat-ngatisa. Tapi genduari dakdak e pe metahat kuakap mbendutsa." Ya, latihlah. Ada orang yang mengingat masa lalunya. Bagaimana sukacita di masa lalu dan bagaimana penderitaan di masa sekarang. Dia merasa lebih baik kembali ke masa lalu. Jelas tidak mungkin kita kembali ke masa lalu. Masa sekarang memang kita mengalami penderitaan. Tapi kita tidak mungkin kembali ke masa lalu. Masa sekarang yang harus kita hadapi. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Bersukacita janganlah kiranya hanya ketika kita menonton yang lucu-lucu saja, tawa-tawa kita, tapi tidak menguatkan dan meneguhkan perjuangan hidup kita. Bersukacita tidaklah menghindar dari kenyataan atau menganggap sepele permasalahan ini. Bersukacita janganlah ketika kita mengenang dan pingin hidup seperti masa lalu, menyesali masa sekarang. Bukan. Yang pasti, masa lalu tidak akan bisa kita ulangi lagi. Dan masa sekarang itu yang harus kita hadapi. Kita tahu masalah ini masalah berat yang harus kita hadapi. Oleh karena itu, kita butuh sukacita yang menguatkan dan meneguhkan perjuangan hidup kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Sue ras bahan khotbahta minggu enda, kita dapat belajar bahwa bangsa Israel juga bersukacita walaupun mereka dalam masa kesulitan. Kalau kita baca ayat 35, "Selamatken kami, pepulung kami kerina, pulahi kami." Itu menggambarkan bahwa bangsa ini ada dalam masa kesulitan. Ada dalam masa marpar merap. Ada dalam kerinduan yang besar untuk bisa memuji Tuhan bersama-sama. Ini kesulitan mereka. Tapi jelas firman Tuhan, kalau kita baca dari 1 Kronika 16, mulai ayat 8. Asap rikut ras senina-seninana, ndilo bangsa Israel, ersorak meriahlah. Tidak hanya bangsa Israel yang diajak untuk bersukacita. Bangsa-bangsa lain, bahkan doni langit kerina, ersoraklah, meriahlah. Nah, ini situasi. Benar mereka mengalami situasi yang sulit, marpar merap, la banci jumpa, la banci pulung, metedeh atena ras-ras ngataken bujur man Tuhan. Itu situasi sulit. Tapi Asap ndilo bangsa enda ersorak meriahlah. Kenapa? Dan bagaimana mereka melakukannya? Asap ningetken man bangsa Israel kerna kai si enggo lakoken Tuhan. Tuhan enggo njadiken bangsa Israel jadi sikerajangen Dibata. Dibata enggo erpadan mereken taneh Kanaan jadi sikerajangen bangsa Israel. Dibata erbahanca maka raja-raja doni enda, bangsa si deban, la ngasup ngolang-ngolangi kai si ipadanken Dibata. Ayat 22, 1 Kronika 16. "Ola sakiti suruh-suruhen pilihenku, ola kuit nabi-nabingku." Enda me si ilakoken Tuhan. Seh maka bangsa Israel ngaloken taneh Kanaan jadi sikerajangenna. Enda nuduhken maka Dibata e Raja, Ia si merentah doni enda dingen erkuasa guna nehken kai si enggo ipadankenNa. Asap ngidah maka keleng ate Dibata tetap rasa lalap. Enda me keyakinen Asap. Kai si enggo ipadankenNa man Abraham, Isak, Jakup, melewati sejarah panjang perjalanan hidup bangsa Israel, itu ditepatiNya. Sehingga Asap yakin bahwa kasih karunia Tuhan itu tetap di dalam kehidupan mereka. Nginget keleng ate Dibata e me si erbahanca turah pengarapen. Asap ndilo bangsa Israel gelah mindo man Dibata, "Selamatkenlah kami." Banci siangka arah pemindon enda. Bagaimana bangsa Israel yang mengalami penderitaan. Tapi karena pengalaman hidup mereka, apa yang sudah dirasakan bangsa Israel, mereka meyakini keleng ate Dibata tetap rasa lalap, sehingga mereka datang meminta kepada Tuhan, "Selamatkanlah kami." Arah ende-enden Asap enda, banci sidat maka i bas paksa ngenanami kiniseran, kita pe banci ermeriah ukur. Siinget maka Dibata kap Raja. Ia merentah doni enda, janah keleng ateNa tetap. Arah si e turah pengarapen. Arah pengarapen e kita mindo man Dibata, "Selamatken kami." Pada masa kesulitan akibat pandemi virus corona ini, baik kita terdampak secara ekonomi, penghasilan kita, kehidupan kita benar-benar terganggu. Tapi iman kita mengatakan bahwa Allah adalah Raja, Dia yang memerintah dunia ini. Dan kasih setia-Nya tetap untuk selama-lamanya. Inilah yang menjadi sumber sukacita kita, yang menguatkan kita, yang meneguhkan perjuangan hidup kita. Kita adalah milik Allah. Allah yang memerintah dunia ini. Dan Allah yang berkuasa menepati janji-janji-Nya kepada milik yang dikasihi-Nya. Sehingga dalam kesulitan ini, kita tetap punya pengharapan dan dengan yakin meminta kepada Allah, "Selamatkanlah kami." Perpulungen si ikelengi Tuhan. Inilah yang memberikan semangat hidup bagi kita. Berat memang perjuangan kita, tetapi kita tetap yakin dan semangat menjalani perjuangan hidup kita. Inilah yang dapat kita katakan, seperti Amsal 17 ayat 22, "Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang." Bagaimana kita bisa bersukacita? Kita bisa bersukacita ketika kita meyakini Allah adalah Raja yang memerintah dunia ini, dan kasih setia-Nya itu tetap untuk selama-lamanya. Ini sumber sukacita, ini sumber pengharapan kita. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Semangat dalam menjalani hidup nampak dalam kewaspadaan kita terhadap tingkah laku kita. Orang yang bersemangat di dalam hidup tetap berpikir jauh ke depan karena yakin masih banyak dan masih panjang perjuangan hidup kita. Masih banyak yang harus kita perjuangkan dalam hidup ini. Situasi ini dapat membuat kita terjebak dalam perbuatan bodoh yang akhirnya kita sesali. Karena suntuknya, kita tidak lagi berpikir panjang tidak lagi sempat berpikir apa resiko yang bakal kita hadapi di depan. Misalnya, karena suntuknya pikiran kita, ada sedikit yang tidak berkenan di hati kita, kita cepat tersinggung, cepat marah, lanai siperkuanen i bas jabu, akhirnya menyesal. Karena itu, jemaat yang dikasihi Tuhan, cermat dan pergunakanlah kesempatan ini dengan baik untuk melakukan apa yang berkenan kepada Allah. Firman Tuhan dalam Epesus 5 ayat 19. Sekarang ini secara harafiah semakin terlaksana. Obat stres kita. Banyak grup-grup media sosial, misalnya WA, yang membagikan peneguhan melalui nyanyian pujian, kutipan ayat-ayat firman Tuhan dari Mazmur, renungan-renungan yang kita berikan kepada saudara-saudara kita. Inilah yang dikatakan firman Tuhan di dalam kitab Epesus 5 yang kita baca tadi. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make Mazmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras Mazmur man Tuhan alu ukur dem pengataken bujur. Sekarang ini kita bisa mengerti apa yang dikatakan dalam Epesus 5 ayat 19. Grup-grup kita ini membagikan peneguhan melalui nyanyian pujian, Mazmur, nyanyian yang menguatkan kita. Inilah cara kita memperlihatkan semangat hidup kita. Berpikir jauh dan saling membagi kekuatan terhadap satu dengan yang lain. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita bisa bersukacita. Inilah obat dalam kehidupan kita. Kita tetap semangat menjalankan apa yang berkenan kepada Allah. Jalanilah hidup kita dengan sukacita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Payo Bapa, i bas situasi enda, erbage-bage kiniseran si jadi man kami. Tapi kataNdu isingetkenNdu man kami, gelah kami ersurak meriah, sebab Kam kap Dibata kami, Raja si Mada Kuasa, si merentah, si tetap erkeleng ate man kami. Enda me pengarapen kami, si jadi ulu keriahen ukur kami, tetap ukur kami semangat i bas ndalani perjuangan geluh kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, mi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari seh me paksana kam ersikap guna nehken persembahen pengataken bujur man Dibata. Mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Nina Kata Dibata i bas Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 293, ayat 1 ras si peduaken. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu bali, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Penalemen kami suari berngi, kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurndu tetap jujuri, lalap icucurkenndu rejeki. Adina ras si serbut nggeluti, penampanndu kap minter nurihi. Adina ras si serbut nggeluti, penampanndu kap minter nurihi. Mari ras kita i bas pertoton persembahen ras sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas paksa enda perpulungenndu enggo nehken persembahen enda man bandu. Alokenlah Bapa persembahen enda. Jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli i adep-adepen Tuhan. Ajarindu kami lako tetap nginget keleng atendu, pasu-pasundu i bas kegeluhen kami. Tuhan, ngaku kami i bas paksa genduari enda erbage-bage tantangen kebiaren geluh kami. Tapi tek kami, Bapa, Kam me Dibata si erkuasa, si merentah, Raja doni enda, si tetap erkeleng ate man kami. Enda me si jadi pergegeh kami i bas ndalani kegeluhen kami. Tuhan, pasu-pasulah kegeluhen perpulungenndu kerina. Orang tua kami, Zaitun, Moria, Mamre, Permata, anak-anak kami KKR, tetap berekenndu gegeh kiniteken, kesehaten, kejuah-juahen. Jabu-jabu perpulungenndu si lanai kuh jabuna, Tuhan tetap si ngepkep, si njayamsa, megegeh pertendinna i bas ndalani kegeluhen enda. Tuhan Dibata, kerina serayanndu, subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu. Bage ka pe kerina si muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Tuhanlah si masu-masu kami kerina. Tetap bereken ukur si ergiah-giah, lako tetap muji nembah Kam ngelai tengah-tengah perpulungenndu. Tuhan Dibata, Kam pe si masu-masu usaha pencarin pendahin perpulungenndu. Amin gia ersibar ruang gerak kami. Tuhan si mereken ukur kepentaren man kami, gelah banci kami tetap ndahiken dahin kami. I bas pemasu-masun Tuhan, tercukupken kai si niperluken kami. Anak-anak kami si harus belajar di rumah, bereken kesabaren, kinigenggengen, kengasupen man bana guna tutus erlajar, Bapa. Tuhan, Ipasu-pasundu pe kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. I ja Bapa, perpulungenndu pe iberekenndu ukur ersada, guna ikut muat bagin nampati subuk ngawan ni perpulungenndu, bage ka pe masyarakat si deban si terdampak pandemi virus corona enda. Bereken ukur kengasupen man perpulungenndu, guna tetap ergiah-giah nehken keleng ate. Tuhan Dibata, ertoto pe kami i bas paksa enda kerna teman-teman kami ngawan ni perpulungenndu si berulang tahun, subuk ulang tahun ketubuhen, ulang tahun perjabun. Ertoto kami kerna kekelengen kami, Asni beru Sembiring, Jeremia Kaban, Ine Raisa Keliat, Vanessa Maurin Karenina Ginting, Frans Ginting, Insinyur Mahasepuh Ginting, Doktoranda Freli beru Ginting Manik, Gihon Kusi Nubia Sipahutar, Mikael Maranata Tarigan, Ari Dias Arapenta Perangin-angin, Sebastian D. beru Sembiring, Insinyur Cakrawala Ginting, Andreas Harapenta Tarigan, bage ka pe si berulang tahun perjabun, keluarga Glorianta Brahmana ras Lydia beru Barus, keluarga Binyamin Ginting ras Saidah beru Sitepu. Bujur Bapa, i bas pertambahan usia enda, ertambah-tambah gegeh kiniteken pengarapen, reh ngasupna nehken kekelengen i bas kegeluhenna. Tuhan si pegedangken umur, Tuhan si mereken kiniteken si paguh, kesehaten, kejuah-juahen man bana. Bage ka pe inget kami teman-teman kami si sakit i bas paksa genduari enda, i bas perawaten, i bas pemulihen kesehaten. Kekelengen kami, Bapak Diana Sinulingga, Bapak Lopita Pinem, Bapak Dananta Brahmana, Doanta Jaya Brahmana, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Basir beru Siregar, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Marsiani beru Ginting, Nande Frans beru Sebayang. Tuhan si masu-masu perawaten kekelengen kami enda. Tetap bereken gegeh kiniteken ketenengen man bana. KuasaNdu si erbahanca ertambah-tambah gegeh kesehaten kekelengen kami enda. Rikut ras keluarga si ngerawat pe, Tuhan tetap si masu-masu, si mereken kesabaren man bana. Tuhan Dibata, ngataken bujur kami, nandangi kekelengen kami si nehken persembahen pengataken bujurna man baNdu. Tuhanlah si masu-masu Doktor Anete Regina beru Brahmana. Si nggejapken keleng ateNdu, Tuhan, isehkenna persembahen pengataken bujurna man baNdu. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, Bapa, i bas tugas panggilenna sebagai dokter, i bas ingan si ndauh pe ia, keleng ateNdu tetap si ngepkep si njayamsa. Mejuah-juah ia, Bapa, i bas pengkawaliNdu. Dahin-dahin si dahikenna pe banci erlayas erkedungen alu mehuli, Bapa. Tuhan, ertoto pe kami kerna sekalak ngawan ni perpulungenNdu, Terang Ate Tarigan si enggo idilondu. Kam dage si masu-masu keluarga si nitadingken, terkhusus orang tua kekelengen kami, Nande Surung beru Ginting. Pegegehi kiniteken pengarapen keluarga Tarigan mergana, Bapa. KesahNdu si Badia si ngelayasi si mimpinsa. Tuhan, i bas kegogon atena, Kam si ngapuli, si mereken gegeh, kengasupen guna ngaloken keadan enda. Amin gia ersibar kengasupenna guna nehken uga arusna keleng ate. La erbahanca kitik ukurna, Bapa, KesahNdu si Badia si nampatisa. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Bapa, tetap inget kami, perbeben bangsa kami, negara kami, bage ka pe doni enda, si paksana berjuang guna mencegah penyebaran virus corona enda. Kam si masu-masu, khususna tim medis, dokter, perawat, bage ka pe kerina si erdahin i bas rumah sakit, rumah sakit-rumah sakit, Kam Bapa si masu-masu, si mereken gegeh kengasupen man bana, guna ngerawat pasien-pasien enda. Bage ka pe pemimpin-pemimpin bangsa enda, bereken ukur kepentaren, Bapa, gelah banci ngaturken kami rakyat, bage ka pe kami rakyat enda banci iaturken guna menjaga jarak, berdiam i rumah. Tuhan, pengasupNdu kami guna mencegah penyebaran virus corona enda. Bage ka pe doni enda, Kam Bapa Dibata si erkuasa, Kam si memulihken keadaan bangsa enda, keadaan doni enda, Bapa. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng ateNdu, kegeluhen kami iendesken kami man baNdu saja, sebab tek kami, Kam Dibata kami. Enda me pertoton kami, Bapa, i bas Yesus Kristus. Reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita nehken perpadanenta man Dibata. Mari dage sibelasken perpadanenta. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinimbisanndu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap ntegu. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan, i bas keleng ate ras kesetianNa man banta. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 199, ayat 1 ras si peduaken. Senang gundari geluhku, man Tuhan negu langkahku, ku japa pe perdalanku tetap tanda nggelengenku. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanku metegu, Dibata pengendesenku, i bas tanah aku nggeluh. Tapaksa berisi gelap, tapaksa kukula sikap, man bana aku ernalem kata lalapku gelem. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanku metegu, Dibata pengendesenku, i bas tanah aku nggeluh. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.